1 Toˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, miˬguiˬ chi maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi, ha pa leh meuꞈ keu teˇ hpaˍ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ te taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˉ lawˉ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh g'aˇ va g'a ve chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ leuˆ yuˬ laˇ peuˬ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve chi lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw htawˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve chi lehˬ, ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ te laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon awˬ suhˉ chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ ve yoˬ.